Hi guys! So in this video, ako mong tudluan kung giunsa na ko pag-handle lang ako ang business English class. Okay, first is, ako introduce ninyo ang material nga akong gigamit. This one. Ano siyang material nga akong gigamit. So like for example, naay nami sa Unit 9 student, making it better. So first na akong gibuhat is, pabasahan ako si student sa words and phrases and pangutan-un ako siya kung unsay iyang nahibaw-an na nga words and phrases. Like familiar ba niya or not? Like for example, the word trace. What is your understanding about this word? What comes to your mind? Is this a familiar word to you or not? For example, gather, component. So, most ani nga words and phrases, wala ka familiar sa student. And even ako, wala ko hibaw po sa uban nga mga meaning ani nga words and phrases. So, akong gibuhat, para prepared ko, mahimong smooth ang mga mong klase. Of course, you'll be handling professional student. Ang nga student na ako is doctor sa Brazil. Like for example, kani nga unit. So ako ang partner sa tanan akong klase is ChatGPT. So ako ra ni siyang i-type guys sa ChatGPT from words until phrases, trace until open the door. So, kung i-search, give me the meaning and sample sentence of the following words. So ChatGPT will give you the answer. So organize pa kaayo guys. Look at that. Meaning sentence. Meaning sentence. So, ihatag dahil na ni ChatGPT. So, ako ni copy-paste and dapat naasad mo yung sticky notes. Kay, kaning sticky notes, mao man inyuhang kanang gamiton gyud dili man ang ChatGPT ang inyong pirmi ninyong i-visit sa klase nan ini klase na ninyo. Mas maayo man tong sticky notes kay pwede naman ninyo ni mo-float naman ni siya. Ana, while nag-storya, like for example, mao ni ang classroom no. Dara si student diri, dako kay naong ni student. Mao ni classroom sa pre-play guys. So mao ni si student diri, dako kay naong. And then dara ko. Kani si sticky notes nako, pwede ra ni nako siyang butang dinhi, bisag asa na ko ibutang. Okay? So mag-share screen ko para sa among klase. Like na nami sa unit 9. Okay, mag-start na mi. Like, okay, let's start our class with words and phrases. Number one, the first one is, may mo si student trace. So, what about trace? Is it familiar to you? What is your understanding? What is the meaning of this word? So, may mo si student, I'm not familiar. Like, let's, nga siya. So, imo nang isulti. So, trace is to find or follow the course or origin of something. Char, bisan ug naay kay gitanaw pero si student wala man kahibaw nga naay kay gitanaw di ay. So believe kasi student nimo kay bright kay ka. And then, all right. So this time, please give me an example sentence using this word trace. Ingon ka. So magnuhuna na nila si student mo bitaw ng kaning unit 9. Most of the time, mahuman gid na mo og 2 classes like 2 hours karon og ugma. Di ba? So dili siya kas og lesson. And then after ani guys is nakaibaw naman mo ga ChatGPT, inyong nag-i-search and then copy-paste sa sticky notes para easier ang flow sa inyong klase. Next is, ari na mo sa sentences, mabasahon nimo sa student, kay diri sa sentences, ma-encounter ninyo or mabasa ninyo din yung sa paggamit ng mga words and phrases in a sentence. So, mauna ni siya, basahon ni student, tanan, and then, after ana, para mas masabtan gid ninyo ang words and phrases na amoy dialogue conversation. So, duha ni siya ka dialogue conversation nga lahi og situation. Press ani, a manager discusses improving quality with a quality control supervisor. So, only a conversation. Then the next one, kay a manager discusses improved packaging with a sales manager. So, mao sa mag-ilis-ilis mo ba? Ikaw si A, yung student si B. Na. Next is vocabulary drill. Sa vocabulary drill, guys, what kay dapat kablakan kinaaman ni kaning material kinaaman ni siya yung answer key nasa last. So, adto ka sa answer key. So, unit 9 man to no. Sa unit 9 man to no. Adto ka ni 9. So, from 9, dara. From 1 to 10, imo na siyang i-copy. O, tanaw, i-copy na po. Para smooth ang inyong klase. Tara. Entice, efficiency, base, provides. And then, after ani guys is, balik ta ni unit 9. After sa, saan naman to? After sa vocabulary drill, adto na mo ni
reading practice. Sa reading practice, pabasahon nimo si student, i-check nimo yung pronunciation. Yan na, try mong buhaton while nagbasa siya, ingon siya, improvement. So, imo siya, okay, one more time, improvement. Korek-korek lang, good nimo pa, char-char ka. And then, next is answer the questions below. Imong pangutanon si student ani nga mga question para ma-check nimo ang iyahang comprehension. So, pati ikaw, apo kakaibaon sa imong i-answer, kay lagi loading sad ka. So, type rin nimong tulog ka questions and then go back to ChatGPT. Search ang sad nimo and then paste again sa sticky notes. Kasi sticky notes man imong magamit in klase na. So, like me, what is the basis of modern society? So, naanak ko, answer din he. Like, for example, nag-answer ni student kay wala niya na-mention kani nga part. So, pwede din mo siya i-include. Like, for example, and also, very good. Mo answer na si student to. So, imo na siyang i-acknowledge ang iyang answer. Kaya namunag, put down ni student. Imo ka, you did a great job, very good. I love the way you nanganak ka. And also, these factors enable, basahon din mo guys, kaya wala niya na-active sa iyang answer. Palaylay ba? These factors enable efficient governance, economic development, and improve quality of life for individuals. Ingon dahil si student, so bright sa ako ang teacher matabang niya ChatGPT ra dito gikan di ay. Diba? So, after ana guys, nahuman na di ay. Nahuman na inyong discussion ani nga lesson, ani nga topic. So, yes, again, most of the time or always mo take ni siya 2 classes. So, dili siya class of lesson. So, that's it for this video. I hope na naka-learn mo ani about how to handle and also tips on how to handle business English class. Thank you. Bye-bye.